Pini amei abang ke Amrit Diksha Andolon. Lasi jasemet labang ke itum environment mesen nangji, climate mesen nangji, lapen arve kaimata jangver nangji, lapen dak natural calamities like landslide, lapen cloud burst abang ho, lahai avedet nangji pulote itum hako ateng amang dak thengpi thengphrang pen itum ke kaita lirseng lapen alon do nangji. Halaso ateng itum chevan thuji pulote isi andolon klem nangpo itum. Laso andolon abang ke lalo ke thengpi ke-e. Lasi ipei itum aphan nangkavora, kakhir nangpi pen chenglok, itum an nangpi pen chenglok, itum kesung un-e ahut chenglok ipei nangvora si thengpi tame itum aphan nangvoralo. Itum an ke itum an isi pen sani si chuchot sitame oxygen abang ke itum ke lake every second si itum enbom sita la tame itum thengpi si nangpi. Lasi itum thengpi ipei amen pen itum dak kekomne sita itum thengpi rong itum i nangji lapen ora pathe pading nangji. Sitame itum abang ke pi rong pu kali si itum abang ke arnivang le rong i tame pu an abang ke itum damlo. Lapen itum kenangsot ke dan jongsi itum kai ateng dak jongsi thengpi thengphrang do lapen itum dak abang ke alon dopik hangjang, lasi thengpi ke-e tame jasemet abang ke itum ador kedo thengpi, lang mesen sana thengpi, aphrang ason, ladak soil conservation along pine tame dopik, halahai sitame itum non abang ke ladak rat atum kadokave itum kanghon thekthe lapen kelang thekthe pen ne non abang ke nangkombom tame halahai kadokave pen sitame ne pen ne mat sitame department atum pen chingki pensi aphrang ason la pine along ke pangthu thupo lapen along kaprek sitame kethuji aphan sitame neli chingki chethan nangji, lasi ne rat aphan kachiningri nangtum media akehai atum hoi pen abang ke lahelo je itum thengpi thengphrang kosonsi kapathe pading nangji abang ke ilitum abang ke anuttin tame cherok tok nangpo lapen klem nangpo. Lalo. Lapuson ajai mek kaprek a constituency along ta deng ma sir? Pini labang ke launching. Lasi la launching abang ke, labang ke constituency pu pen kali, lake department pen che-ik. Lake arrange tin dak klempo, pini ladak Langardang along abang ke hini arrange, Ukuri lapen Umjakemi arrange pacherap pet pensi lake klem.